Keka maisha ma wendo me ndikirii mwelũ. Keka maisha ma wendo me ndikirii mwelũ. Wĩtha witatu mwelũ, ngakwĩta profesa. Wĩtha witatu mwelũ, ngakwĩta wa mapenzi. Ome twĩle vitwĩsũvĩe maisha ta asu ma mwelũ. Ome twĩle vitwĩsũvĩe maisha ta asu ma mwelũ. Twĩthe twĩsĩ twĩ syana, iveti na asyai. Twĩthe twĩsĩ twĩ syana, iveti na asyai. Nĩwakwatĩka wĩa, mbotina. Karibu sana, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ĩndĩ twalika nthĩnĩ wa wonge wa kelĩ wa kũneena na mũtumĩa wĩva. Mũtumĩa wĩva etawa ata? Kwa kekĩ na kamera kaa, ũndĩ masito maku mathiĩ kwenyu, maũndũ ma kwenyu, syĩndũ syokosi kameranĩ kaya. Shambiki nĩkwatya mwĩ sawa, nakwa nĩ fit, nĩ sawa tamo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Steven Mwaniki, ala me kĩvandĩnĩ. Na ya wathi, ti Kĩthangainĩ Junior. Lakini Kĩthangainĩ Junior atĩthwa atĩ elĩ, ndi weka. Ĩ, ve ka bro kakwa yu kala tamwĩte ũkĩlya mbandi ĩmwe ke form 4. Kethwa ke ka soloist. Yes. Awasya kwenyu nĩ va? Kwitũ no vaa Kĩthangainĩ. Kĩthangainĩ? Ĩĩ. Kĩthangainĩ nginya va? O vaa wainga kĩao kya vake. Ĩkĩaonĩ kumbe? O kumbe. Kaũtũi ketawa ata? Kĩthangainĩ. Kĩthangainĩ. Mũtũi waku ũla next wĩtawa ata? Ve mũtũi wĩ vuvu wĩtawa Mũsili. Ĩĩ, na ve ũngĩ wĩ vu wĩtawa Maingĩ. Ĩĩ, nĩ atũi aingĩ mũno. Asu nĩmo atũi maku ala ĩndĩ ũtonya ũthi ũsembe ũkaokota kamũnyũ kidogo. Ĩĩ. Mũna ũũ we no vaũtũ mwena ũsulaa manyũ, kĩla kĩndũ kyonthe, ĩthetawa, ĩthĩa kuma sitũ mako official mewe. Etawa Titus Ngamau. Titus Mũsila. Ngamau. Mũsila. Mũsila. Ĩĩ. Kwa sitwa ĩngĩ ĩla ĩsikie mũno etawa Katito, mwene mbandi ya Kĩthangainĩ. Yes. Libua Libua. Mwene. Yu wĩ mwanake. Ndiĩthe, ũle akĩwe mona ke dadi ũkĩte. Ningĩ mambona mayaĩla manenzĩa. Wĩ wa keana kwenyu? Tinye first born. Ai, ndiketeiwe we. Ndene no tũvyanene, nenzula kalangi no tũvyanene. Mwĩamba mũthokya studio, mũtekana makuri nĩ wano. Mwĩamba mũthokya studio, mũteke twamtia mwasya. Meze ngita yakwa ndĩ na wasya. Maglobe nĩ konyongie nĩ naku icho ndũ nĩ tumbĩte. Kana mekona makaila maende na kũmoja kĩlunguni. Nĩwe sekenda ĩndĩ nĩtwambĩa yĩmwe. Ala onthe maende na kwĩlola, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Mwix, thank you so much, embĩa mĩtamboni. Na kwa sana wĩtawa Samantha, embĩa mĩtamboni. Shoka Kalandini, nĩnakuona. Na mĩna ĩla ĩngĩ yonthe yende na kwĩlola mũndũ kwĩtwa Eva Wayoa, Mtia Mwasa, Lane Titus, Grace Justo, Stanley Mumo Mumo, mũndũ kwĩtwa Julius Mwenzi, mũna wĩtawa Katana, Atala Nicodemus, mũndũ kwĩtwa Stephen Mutinda, Derrick Mwema, Jeremia Moya Ndulo, Grace Justo, Samuel Makao, asu onthe maendee na ũkwĩa karibu sana nthĩnĩ wa studio, Catherine Joseph, mũndũ kwĩtwa Dominic Juma, Step Afisa, na Eva Wayoa, asanteni sana. Membĩa ĩndĩ kana mo nĩmaendee na kwĩlola. Kidogo kidogo nĩsĩ andũ aingĩ nĩmesĩ ĩthĩa ku kĩla kyatumie band yamba kũyongama. Kũvika yu mbere ĩna kaseti ata? Volume 3. Lakini ĩsu ndi nĩsĩ ndwĩ nayo. Ĩu wa waini after amina kuma vaa nza na Bill. Ĩĩ. No ini ya Katito Kathulumiwa. Ve mbathi, ĩĩ, ve kaseti. Mbathi 10. Ii, na mwana ndiwezi. Ai, mbathi isu ndi nasyo. Nĩngũkũetea. Ndete isu nĩ ambo siwa. Kidogo no tueleze ĩũlũ wa, of course, ũndũ wasiwe nthĩ, ila wasiwe wona nthĩ ta kamwana, ta kana ta mũndũũme. Ũka wasa kona kasya, waisa kata ndata wenda ke kaume vaenda ũndũ ũngĩ. Enda nĩ kũsonga na mbee, ũpambane na hali ya nthĩ. Nũndũ nakwĩie, vai kĩndũ kĩthũku ta kũsyawa wĩ mũndũũme. Wĩ mũndũũme wĩnthaa wĩ tegemeo ya andũ ona angĩ mate ũtesĩ. Kwoou kasyawa ke kaume vati ũndũ ũngĩ, ila waisyawa wesa kwĩthĩa wĩ mũndũũme. Na wesisya wesa kwĩthĩa wasyawa vau kwenyu Kĩthangainĩ, wendeie kwenyu kũilyĩ ata mũno mũno kĩwathi? We, kĩwathi kwitũ wambĩĩie tene. Nũndũ ona yu tũweta yu ũmae wakwa. Yu ũla yu nĩ ĩthe wa my dad. Ũkamwĩta vaa nĩ ũkũkũnĩa kyavya ngwatĩlo. Ata? Kuna one man. Mpaka ũmũnthĩ. Etawa ata? Etawa Mũsila Mwoka. Wakũna one man ngita we? Ai, ndyamĩkũna. Ũtimũtevundĩsya nĩkĩ? Ndiano ngaũtavya ngita yo na kuma namĩmanye na ndiminĩte mwaka. Ĩ kĩndũ kĩnakĩtie ũkombũkĩlĩla. Kyaũlika ĩmwe kyakwĩa yu kũna ngita? Nĩna, ona no ngaimwa. Kĩnokie ũmbũkĩlĩla na my brother, e form 3. Atwambete tũcoka kĩndũnĩ kĩ. Enda wamba ũndavya yu, wenthĩie your dad ainĩte kana arekodie woiwie? We. Nĩ my dad, nĩkwate, ti ngwate nesa mwelo. Ĩsu ikũna, ti volume 1. Nĩ naĩ no niende naku, naĩ standard 7. Standard 7? Ndio wambonie ĩsũngĩte vu. Mũno sana, kwanza, yes. Kwa kukulia kidogo. Before the record, no practice ya ngita nyũmba kenda nĩ mũvundĩsya kana raia. Syana sya sukulu yonaw'a ngita. Sikakũvitha. Ndiaesa ona ikũnea practice nyũmba. Ĩĩ, nĩwĩsĩ wathi ũkaũvulany'a sukulu ĩ. Ve ũndũ ũwetaa, nĩ ndawa ĩno. Nĩ mila. Nĩ mila. O vanini, wasomete sukulu ĩva mbee? Nambĩĩie Kĩthangainĩ Primary. Na nauma vu nathi Kaanĩ, Lions. No vau mũingo. Waminia vu form 4? Form 4. Out of form 4 tũnamba ũthi vandũ vangĩ? Achi. Na ĩvinda yĩĩ yonthe vaingwa kĩndũ namba kua kya wini, no ũla wathi wethĩa kũtũ. Iwe inava? Kĩwini? Ndio ndo nyona ndimina sukulu, ndyaũngamaa stage ngainĩa wathi. Wow. Nĩwone mũtumĩa ũya ũilye vaya. Ũsu ti mwene Kaanĩ ra, Boys Band. Ũsu ti wanthokisye ĩvianĩ ya wathi. Wewe Kaanĩ? Tio mwene. Ĩĩ, ũsu wanthokisye wathi. Ona ndesĩ ũkũna ngitaa. Kũu wesie kwĩ nthĩ, we ona kũla kolokolo wa tũmenyo, wenza wĩnda ti ona ngathĩ, wenda kwinĩa parade, wenda kwinĩa. Ndĩsĩ ona sukulu mambĩtaa Livũa. Livũa? Ĩĩ, nũkũ syĩndũ ila nakũnaa sukulu. Kũu kyo kĩndũ kĩu tinde, ona kũtwĩka nini kĩenda kũka nesa yu, kyaĩ kyambĩĩa kũtheea. Kyaĩ kyokĩte, lakini ndyakĩmanyaa. Ĩĩ. Na at what point wavikie ĩndĩ wakwatya wathi wenda wĩna ĩthe yaku to mũnene wathi? Yu na my dad yu tũnokie ũneenea wathi last year. Namwĩtye ngitaa neew'a yu maimwĩmetisye wathi. Mwayanena ngitaa? Ai, ai. Okay, wewe andũ vu twĩne mayasya na yolo yaku. Ai. Na wathi, na wathi syĩndũ ingĩ. Wewe ũsu mũlivu kwanza esovanga kĩnze wewe matsembete ku. Mwi makone Katito ikũna ngitaa. Etiwe Katito ki? Nĩwĩsĩ my dad nĩwainĩte kwa, nĩwathũkũmanĩte na Katito Boys Band. Na yu ĩsyĩtwa yĩu yake yookie ũ, andũ mayesĩ kaĩ mwini kĩndũ kya mbee. Andũ mamũtambũĩte kũu taoni ta mũsikalĩ. Na yu ĩla mesie ũmanya ĩ wa wathi, nĩwĩsĩ ũkilasya wĩ vandũ wa kũlya wina mbathi syĩ va Katito. Nĩwona? Yu ĩla Wina mbathi syĩ kũ Katito. Katito. Katito andũ aingĩ mamyosaa nĩ mbathi sya mbenga. Ĩĩ. Kwoou ĩsyĩtwa yaumanie na kwĩthwa athũkũmanie nake na bado na ĩ wa nyamũ ĩno. Kwĩtanyw'a na syĩndũ isu. Ĩĩ. Na wew'aa ata ĩla sukulu ĩnasya, "Bwana Alivo"? Ndew'aa no waĩtwe nevali. Wew'aa waĩtwe nevali? Ivyo. Waĩtwe nzou nevali. Ĩthe akuie mwini, aũngamaa stage akakũna ngitaa, nayo na andũ anini makũna ngitaa, by the way. Yĩ vinya. Na ĩthe aku, mwathi kanisanĩ kwĩ kũna ngitaa ya kũna ndanzini? Ai, ngitaa kanisanĩ. Nĩsĩ nyie nĩ wa Catholic. Catholic ndyaona ngitaa. Baba wetu uliye mbinguni. Kũu ingo andũ kinji. Nĩ isu ndyaendaa. Syĩtawa no mathaũ ma kanisa we. Na wathi stage, ndadie stage. Aje. Ndwathi ũkamwendea wathini? Ĩndĩ, mbia nĩwĩsĩ, my dad akwatiwe 2014 nĩ form 1. Aiko nesĩ kĩndũ about music. 2014. 2014. Ĩĩ. Ĩla wewie nĩwakwatiwe, wewie ata ta mũndũ? Nĩsĩ nawaie. Mpaka ũmũnthĩ ndina nae sawa. Kwa waie kyaũ? Tũtalũ twa ndeu. Ulcers. Ĩĩ, nawaie, naĩ na stress mbingĩ mũno mwa. Nĩ sukulu. Yu nditata kũlinganisha yu maisha ala ngwĩsĩla nĩ vu sukulu. Ndadie mũkwate. Ndĩsa ũmalinganisha na ala tekalaa nake kũũ nza. Yu kwa ve mũndũ ũtaona ĩthe yaku maybe na metho. Ĩĩ. Kwa maelesya ĩthe yaku ailyĩ ata kĩwasa, yaani kĩkũneena, ve ũndũ kwĩtawa character sya mũndũ, ailyĩ ata. Nĩ kana ĩla kwasya nĩwa, kuma akwatwa nĩwewie wapo, nĩ kama mũndũ maendee nĩmekwelewa ĩ mũndũ ũkauma. Yu, kĩndũ kya mbee, my dad nĩ mũndũ wa andũnĩ. Na nĩ thibitisho nzeo kana no moonie ĩla wakwatiwe. Nĩmoonie ũndũ raia vaa Thika Road. Kwanza aingĩ moo maĩ Ekũyũ, ũndũ mavingie kuku mayasya alekw'e. Kĩndũ naĩ wambundĩisye kwĩkala na andũ nesa. Ĩĩ, ũkekala na andũ nesa, ndwĩsa kũima. Ĩĩ. Kũu e mũndũ wa andũnĩ? Aĩ mũndũ wa andũnĩ. Ona twaneena, no nĩmũtavĩtye ngũka kwambĩie ĩkethye shambiki syake syonthe. Ĩĩ. Na vatialwa vaini? No vanini. Eka ndienda ũvaweta. Nĩ vanini. Nĩ vanini. Twende ino mboya. Nĩ vanini. Ĩĩ. Very soon. Very soon. Na nĩngĩ, o kidogo, maisha maku mavĩndũkĩte ata kuma ĩthe yaku akwatwa? Maisha makwa mambie ũlika thĩna. Mambie ũtw'ĩka ma thĩna. Ninye first born. Syana isi ivaa ĩtina. Nĩ syana ata? Nĩ syana ata? Ina. O wa mbee, wa kelĩ nĩ kamwana? Kelĩtu. Kelĩtu? Ĩĩ. Ke va yu? College. College? Ĩĩ. Oho, keka course yo? Electrical. Ya, engineer? Wa katatũ? Nĩ bro. Nake, who is form? Form 4. School ĩva? Mavoko Boys. Mavoko Boys. Na wa mwiso? Last born ũsu e form 3. O vu Kĩthangainĩ. Kĩthangainĩ. Ĩĩ. Timu yenyu ya nau. Ya nau. Na ĩka yu thĩna yu. Ĩĩ. Thĩna wĩ kũla ũkwasya ĩthe yaku akwatwa nĩmwakwatiwe thĩna nĩ thĩna wĩkũ? Nĩsĩ Mbiando ĩ. Ve kĩndũ kĩtawa parental care. Lakini mashambiki mũikĩo ndikinene wone ta nĩ mũsomu mũno. Yu parental care ve ĩla wĩw'aa wendo wa mũsyai wĩ nake vakuvĩ. Wĩthwaa kwanza, onaku Mbiando wĩtembea na ĩthe yaku no wĩw'aa, wew'a kĩtũlĩtye. Wĩna Wĩw'aa mũkangita vai. Ve ũndũ vawetwa. Nĩ namba nĩ no ĩkuĩte mwaki. Nĩ silikalĩ, kwa kuw'a mona. Kwanza nĩ silikalĩ ĩndĩ. Wĩsa ona ũthĩa tũmeni ona andũ mamona kuku mĩtaa methaa mesĩ security yĩ sawa. Ĩĩ. Kũw'a wĩ very protected and you're proud of your family. Vyũ, vyũ kwanza. Ĩĩ. Ĩka yu thĩna ũsu wa kawaida, nĩ nyo kĩngĩ kyavĩndũkie maishanĩ maku? Maishanĩ makwa. Ũsĩ yu nye ta mũndũ. Kana menyu. Ĩĩ, eka twasye ta maitũ. Ũsĩ yu ta mũndũ nye. Ta nĩ first born, syana ici ĩtina ninyie isyaisye. Na no nginya nĩkata, nĩkase maishanĩ aa ũsĩ ethĩa ninyie ngũmonya nzĩa. Ũguo mũndũ ũla ũtonyana na syana, no asyai make, na asyai matevo, first born nĩwe wĩthwaa e mũsyai wa syana. Yu kwoou no ngũstruggle syana ii nĩsyĩkalye o maisha kyaũ, maisha ũsimbo, ona kĩla kĩnini ngũkwata ona valwanga. Ĩĩ. Tell me the story about your mother. My mom, yu ĩsu story kwanza nĩendaa ũmĩneenea. Dad akwatiwe 2018. Matukũ 4 mwei wa katano nĩw'o wooviwe. Nĩw'o atwaiwe Kamĩtĩ. Na kuma vu, mamu aminie myei ĩlĩ aetwa. After 2 months? Ĩĩ. Nĩkĩ? Pressure na stress. Kuma tene no wethwa na thĩna ũu. No mathĩna, yu ĩngĩ kwani yambĩĩa ndambie ũkwatwa ĩ mathĩna nũndũ yu nũnamanyĩte maisha ao tũnamanyĩte ma kwĩkalya nesa. Ĩĩ. Moka mavĩndũka. Mavĩndũka. Kwoou inyia akwetiwe after 2 months. Ĩĩ. Na your father nĩwatendie burial? Ndaĩtĩkĩlw'a. Ndaĩtĩkĩlw'a? Kũla ndaatendi kyathĩ kĩu. Wona asilĩlwe ĩkoani yĩva? Murder. Lakini kĩla kyasaanisye andũ nĩngĩ, no, anyway, no silikalĩ. Yu twĩ ũmũnthĩ ũũ Mbiando, ũkakomana na ng'endile vaa nza yĩkwete kavyũ. Noing'ang'ana nayo wĩ mũsikalĩ ũyĩkĩe mbĩngũ yĩkakũema. Ũkw'o ndwĩsa kweteela yĩũtonye kenda ũtw'ĩkĩkanie, ĩkũtw'ĩkĩkane nũtonyiwe. Waĩle ũvĩtaa mũndũ ũsu vyũ. Ĩĩ, kũ risk your life. Ĩĩ. We. Nĩkwenda nĩkwendeta kũsyaĩĩsya, na twendeta kũsonga mũndũ kĩtwa wa mũsyĩ ũsu embea karibu sana Junior. Mtia Mwasi embea karibu sana nĩ, okay, sawa. Mũndũ kĩtwa Abed Mutuse. Take Instabul tuko ndani kabisa, Biado tinia kajamaa kau sana, Kĩthangainĩ Junior na wĩmwĩa keep it up. Mũndũ kĩtwa Catherine Joseph, thank you so much. Embeo nake mĩtambonĩ, mũna wĩtawa Shadrack Mutie kama kawaida. Franklin Wambua, Franklin kuma ngalĩko sya Dubai, I see you. Grace Justo, Julius Mwenzi na Unicasta Mwash na kuona ĩngĩ tũtekolwa nĩ Lian Titus Membia ĩndĩ nĩtwendee na kũsonga na mbee. Mũsikũ wa Kalenga, I see you, na mũndũ ũkĩtwa Eva Wayua, siku ya ĩndĩ Ngai evo. Yes. We, ĩsu nĩ kũisya ĩ. Ĩthe yaku nũndũ wakwatwa. Your mother nũndũ wetwa. Ninyu wa mwatiwa. Mwatiwe no. Tatheio vuvu kwa sũsũ. Sũsũ waku etawa? Etawa ata? Etawa Justina Musila. Na babu yuko? Evo. Babu etawa ata? Etawa Peter Mwoka Musila. Mwathaya kwake? Ĩĩ. Yu mwĩkalaa na sũsũ? Ti kũkuvĩ tũthũkũmaa pamoja. Ti nĩma, ti mawe onthe. Like, no nĩtũthengeanie na ũndũ ũmwe, nĩko twasya compound ĩmwe. Lakini ningĩ tũyo kwitũ tyovo twendaa tĩkekala twamina mawĩa tũmina vaa. Na ningĩ twĩsa ĩtĩkĩla kĩveti kyu kĩ kĩkũũ kĩlike iko. Vayo mwĩĩtu. Ĩ. Na yu mwethaa kyaũ? Umasya mbesa va? Ũmau ndathũkũmaa, sũsũ nĩsĩ ndathũkũmaa. Yango ũtũsapotea mũno. Etawa ata no mũtambo? Etawa Joseph Musila na eka namba ũmwe athimĩke mũno. Na family yake. Methaa matũkwete kw'oko mũno. Fees waumie vai? Fees? Fees ningĩ ila my dad wambanĩtye syokio syatũmĩka syathela. Twakũnoka harambee. Syoka nasyo syathelaa. Yu, o wango ũsu ngũkwĩa Wambua. Na my aunt wĩtawa Coletta Mweni. No, nĩmatũshungulikiaa mũno pande. Yu ivĩsĩ isi ĩtina, nishungulikiaa mũno pande wa nini? Bursary. Na mathimĩke mũno nũndũ Mbiando, Pia ũkĩlĩso vo, mũndũ ona family yake, syana syake syo sukulu. Lakini no kũstruggle kwĩka ata? Kũtũtethya. Ĩĩ, maathimĩke mũno. Kwoou, pati ĩkango waku na andũ ma family, pati ũndũ ũngĩ yu pai support ĩngĩ mũkwataa kuma vandũ vangĩ? So, andũ nye manengae o support. No mina ĩmanthĩanga wĩa ngakwata kĩndũ ngatũma kya mũsyĩ. Aya. Wĩa wĩkũ yu? Eh? Wĩa wĩkũ? O kĩvalũa contract, ona ethwa nĩ mũjengo. Mũlikaa mũjengo? Ĩndĩ nthũkũmĩte. Kwanza ĩvinda yĩĩ ndĩ wĩanĩ mwai wa katatũ. Ona yu no contract, ve o vandũ tĩthiangaa o mavia. Pa? Lime o va kaunti. Ũkwata vandũ ũkethĩa no Na yu vekwata na maisha naĩ mekalile. Ndyathi college, nũndũ kwĩtha imbesa nasyo siyaĩ vo. Ĩĩ. Lakini asu angĩ pia nĩmekasĩte. Ivĩsĩ isu ingĩ. Ketha ve kĩndũ naĩw'a kyenda ya mbere nĩ kwĩnthwa kana ona kũtw'ĩka ĩthe yaku nĩwakwatiwe na mamwathi. Mwayatoloka sukulu. Kwao. Kwa mũlivũi. Ũtoloke sukulu ũiva. Rũmine sukulu. Weteele you step next. Vaitolokeka. Kwitũ vai ndia. No ũminie sukulu, ũyenda no tena. Na nũseo mũno nũndũ mbia ndo ũkatata kwanany'a mũndũ ũminĩte course ya form 4 na mũndũ wakolile kaa wa course ya standard 8. Ve different, tofauti mũno. Vyũ kwanza. Ĩĩ. Ala. What do you say? Mũnũkũna Prince Martin wa mũsyĩ ũsu ekwĩa wĩkase sana. Derrick Mweme azienda namba. Mwana namba ngũtwa ĩvandĩ? Onake nĩ mũnenge namba. Nenge namba yaku nĩw'o maimbĩte namba kwĩte nĩ ndĩsĩ menda. Ũretha vaenda kwĩkĩa M-Pesa. 07? 43. Isu nĩ M-Pesa? 43? 05. 05? 999. 999? 6. 6. 0743? 05. 05? 999. 999? 6. 6. Yes. Isu nĩyo namba ya mũna ũũ. Amwenda kwĩkĩa vandĩ. Eka ngũtavye, let me tell you something. Na peke nĩ mũtavasya vaa kĩla ĩvinda. Ketha ve kĩndũ kĩsĩte kwĩthĩa maishanĩ makwa kya vata mũno sana, nĩ kũkya kĩndũ kĩtawa ũvano wa kwongela nthĩnĩ wa thayũ wa mũndũ. Kaĩndũ kala wonaa wĩko kanini ũkakwata mũndũ, ũkamũtethya mũndũ, kandũ kesaa kũkĩa na syĩndũ mbingĩ mũno, na enda ndwaamanya. Yu nĩwamanya. Na Makũlũ mũndũ andavisye mũno aũ ambĩa, "Kameni, Kameni, wĩwie, wĩwie, wĩwie." Na nenda kũmanya mũno because Katito wĩ mũnyanyawa. Tũneenaa, twaneenaa, na wethukĩĩsya mbathi syake, wethukĩĩsya ũndũ mashabiki inyuĩ mũwetaa ĩũlũ wake, nĩ mũndũ weekĩte bidii mũno wathinĩ, na the future was so bright and vai kĩndũ kĩseo ta kwĩw'a andũ aingĩ maikwatĩa ĩũlũ wa ũndũ ũla wĩkaa. Na calling him today, paa, nendaa mũno mũno tũisye nĩ kyaũ wĩ nakyo. Ĩyo mũla mũmwĩw'e ĩla mwamwĩw'e tu nakya ĩkambĩĩa ya kũnĩta o kĩndũ. Na namba ũthi studio aka record. Na nasya, ketha ve kĩndũ nĩw'aa kĩmbĩka mũyo ĩla mwini woka vaa, nĩw'aa wamũtavya kĩndũ. Naona mwamwĩka ũndũ, nĩw'aa atĩ inyie mweeka. Na nĩvo ndonya kwasya ĩndĩ aa onthe mũkwĩtya namba ya Kameni kaa. Tũkĩte vaa ũmũsangĩa, but if you know you can support, itakuwa ata appreciate sana. Nena nake ambĩie na mbathi mbingĩ. Ndanamba record ona audio. Na mena fulani, na ve mũna ũmwe ngwenda kwamba ũtambũa sana, ũyũ wĩtawa Kifalme Management. Kifalme Management ambie no shoot mwana o video, elete ya audio. Na nasya it will be very good. Nye naku tũkamũa mwana ũũ tũmũrekodi, so nĩtha mbathi ile yambĩĩo vandũ. Ũkw'a, kyaku nĩ kĩla ũkwetaa kw'oko. Kyaku nĩ kĩla ũkwetaa kw'oko. Ũndũ nĩkyo kyaku. Na nĩnĩsĩ, I'm very sure, I'm very sure. With around, no na andũ mayunya album na 40,000. Na ena mbathi isu tũkamũa mũna ũmũnthĩ. Kentha mwĩ vata nakwa, na kentha mwĩ vata nake, kentha mwĩ vata na wathi wa Mũkamba, tũkamũa tũmwĩkye mbee. Abra akavicha ũtũkilie 10. Tio kũrekodi mbathi ile. Na mbathi ile arekodi Kifalme Management. Kwanza embea Tuesday, ye ready Tuesday makashoot video. Next week here on Friday. Twilika vo. Mũna aende na wathi wake, ndio nake ethea kĩayũka no ende akĩyana. Nĩkĩkasĩte. I know you are watching. Nyesi angĩ mesa kwĩlola kĩlungu kĩĩ ĩvinda ĩngĩ. Maybe kĩsyũkĩlĩlwe kana nthĩnĩ wa mtandao. Let's support this guy. I will appreciate so much if you do so. I will appreciate you guys. Ketha no tũkwate mwana o mbau. Akaunya. Kwanza nĩ wathi ũmwe. It doesn't matter. Na kwĩka ũka onthe kanini ũnenganae ũkaũtethasya. Na Vai kĩndũ kĩthũku. Vai kĩndũ kĩthũku ta kwasya ĩvuso ya kũũngama na mũndũ ĩvinda ĩla ũtonya. And I want to hear what you saying before tũlike atũtavye ĩũlũ wa kĩnengo kyake. Namba yake namwĩkĩa vai, kamũkesombe ndinesa mwĩkĩe. Aina nĩ taya matũngĩlĩle ĩngĩ. 07 43. 0743. 05. 0743 05. 999. 999. 6. 6. Yes. 0743 05 9996. Ĩsyĩtwa yĩtawa? Steven Mwaniki Ngamau. Steven Mwaniki Ngamau. Mwaniki Ngamau. Ĩ simũ yĩva? No, ĩno va. Ndani nayo. Ndani nayo ngaisi. Tata kũsete kĩlungu kĩ, nĩ simũ nene. Yu mũkũna simũ yake, ndina mũkũna simũ. Nasya M-Pesa, tafadhali. Kĩla kyonthe wĩ nakyo. Unaweza saidia jamaa mazee akarekodi. Nita, vai kĩndũ kĩtuma nĩw'a mũyo ta kĩu. Tũkatetheesya mwana akarekodi 10,000 nĩ kĩndũ kyotwaĩ. Yu tũkamũĩ tũsake 10,000 mwana arekodi ĩ. Na video Kifalme Management. Na thĩmwe, na tũkoko release video ĩsu vava tũna Kifalme, wakatatũ ũmwe. Kifalme amesema ata support mbesa isu zaidi no vakuvĩ 5,000 sya dancers. Ile ingĩ syonthe, mũndũ wa camera, editing, location, he will cater for that. And this is the, yani nĩw'aa mũyo, eka ngũtavye kĩndũ kĩtumaa nĩw'a mũyo ta kĩu. Ĩla nona nakwĩie, vai kĩndũ kĩkaũtethya ta kũtia ũvano wa kwongela nthĩnĩ wa thayũ wa mũndũ. Andũ aingĩ wonaa me kũndũ maĩ, mookĩlilw'e no mũndũ maviwa vau. Yo mũthũku na mũtũndũ nũla ũlawa nĩ ala mamũkĩlilye. Lakini I know this guy. I know this guy will appreciate you. If you are watching this program, mũthenya wa ũmũnthĩ, naku ngũkũlye, Kamosu, ũkwete simũ yaku no waĩwa nĩ bibiti? Ete syaku. Makulovu, nenda ũmbĩkĩe namba yake vau. Nitashukuru sana. Kĩthangainĩ Junior. Makulovu, tafadhali, nĩmbĩkĩe namba yake vau, ala me TV nĩmekwasya maene namba. Tumfanyie haki. Ona ethake vala wĩ ndaleo mwathima. Ona mbesa yake te mwathima, nyie ngũmwathima. 10,000 mbesa syana ata tenyu. Kaĩ nĩnesa ũtũma isi yakwa ĩ. Kaĩ nĩnesa ũtũma isi yakwa ĩ. Bro, no ndo record. Kabisa. Vate andũ mao matuma. Malonza. Malonza Ndai. Thank you so much. Nĩngwaja balance yaku ĩcho. Ai, kwomie, kwathũkie. Ĩũkola zile kale manono mwĩkĩte. Malonza atũnenga ngili nima, just imagine. Mũndũ ũtũmĩa ngili nima, ũtakwĩsĩ, wakwona na akwenda. I appreciate. Thank you, thank you, thank you, Lois. Namba nĩ 0743 0743 05 999 6. Nĩngũsoma masyĩtwa ma ala maendee na ũtũma. Mũthengi wa Mbua. Mũthengi wa Mbua nĩ kwaja ti ũla ũmwe nĩsĩ. Thank you guys. Aĩ nĩmatũmĩte, and ĩko kũna simũ, kũna simũ twĩkata. Na nũmbene va. Nasya twa mwana o studio. Wate imba ũtũtwae mwana o studio. Ame ũkũna simũ, Ngai ũkũna simũ. I just love what you people you are doing. Aũme vaĩ maendee na kwĩka, ona bibiti nĩ sawa. Francis Musyoki, asante. Simũ ĩno yaku mũno aye. Mũndũ wĩtawa, ame ũkũna simũ, mĩkakũne simũ nasya. Imagine wakauwe na kovue mbesa zizia. Sina ũzũva wendaa ũnywe. Ili kuma. John Maingi, thank you so much. Asanteni sana. Sasa 10,000 ngũmũtavya. Pasongetwe. Mũndũ wĩtawa Ochieng, Tesfa Ochieng. Tesfa Ochieng, thank you. Mũndũ wĩtawa Malonza nĩnasoma. Mwana wangu wĩtawa ndaveka polisi vawe, kati ũndũ. Mũndũ wĩtawa, ũla ũtela polisi no maisha yake. Mũndũ wĩtawa Richard Musili, thank you so much. Nĩngwatĩtie ivulana na ile syaku nĩ ũlwe. Nasya ĩ. Nĩngũsoma masyĩtwa menyu. Nasya right now, osa namba ĩno kĩonĩ kwaku oyu. 0743 059996. Tũtwaei mwana o studio. Me, I believe we can do it. Na nĩsĩ tũkwĩka. Tonakwa namba ũmĩtũma. Nenge namba mũna. Nenge mũna, onakwa nĩ icho kyakwa. 0743. Etelo, wĩna ko kũrĩte simũ ya ndata. 07 43. 43. 05. 05. 999. 999. 6. 6. Onakwa nyie ndiesya syakwa ta mũndũ, nũndũ nĩ o mũndũ. Thank you. Mwendeesye kyaũ inywe, na tũtwae mwana o studio. Mi nitafurahia sana jamaa akirecord two songs. Maglobe. Kana ũshuti wathi ũmwe? Maglobe nĩ producer na mwenthaa mwĩsĩ. Na ndanamba kũla ve mũna ũngĩ kwa twambe kũtambũa sana. Syakwa isi aviko na naziona. Mũna wĩtawa Tony List, ve mũna naĩ vaĩ no akũlya, yo ũiĩ nĩ stars aindie va. Mwana ũsu angũlya simũ mũnthĩ naĩw'a kũĩa. Ambe nĩwakongiwe ngalĩ. Na akomete sipitalĩnĩ Kiambu, Kiambu oyu tũneena. Nĩũmĩte na neenda syĩndũ mbingĩ vyũ. Na nasya ngũtavye. Vai kĩndũ kĩseo ta kũũngamaa na mwini, let me tell you. Vai kĩndũ kĩseo ta kũũngamaa na aini aa maitũ. Ndũkendeew'e kwasya nganya inaa nesa, nganya inaa nesa. You don't follow on what happens. After waina, after a record, ũiwa nye nzũngaa kĩlole, kĩlole mbĩkaa nesa. Nao kĩlole nũsie aendee ata? Mwana ũsu nĩkĩo mũtĩkala mũno vara ndomũli na mantha mbathi wathi wake fulani nĩ vata w'o mũno. Nenda ndinaw'o. Anakũlya vaa ĩndĩ, ũyĩne Stars aendie va Tony Lee? Tony Lee angũnĩwa ũmũnthĩ ambĩe sivitalĩ, nĩwakwatie accident ya kongwa nĩ loli. Kwanza avĩtĩa vathũku mũno. And nona nĩ ũseo mũno, tũkekalaa twĩ kũu mwainĩ maitũ. I told you, ĩthwa wĩna kĩndũ kĩtawa, ĩthwa na relationship na aini aa maitũ. Mũkendae kũtanĩa, mũkendae kũtana tu, kũtana, kũtana, lakini we don't stand with them. Thank you so much. Alo, ketha nthono wendee no tũma kĩndũ va. Asanteni sana. Tashukuru sana. Chavika 10,000 nĩngũmũtavya. Lakini ngino namba maweta kidogo tambĩte kwenda no kwao. Mwikali Mbula, asante sana. Mwikali Mbula, tunashukuru sana. Twavika 5,000. Tusongete nesa mũno. Thank you so much. Twavika 5,000, just imagine. Ai, wewe nyũmba, andũ nesa ũtũma wetelete chao. Wetelete chao. Eh? We ũngĩ wambĩa, "Ndena kĩndũ oyu na nĩũmwĩkĩa." I love that. Ngai akwathime. Ambĩa, "Ndena kĩndũ oyu, lakini nĩũmwĩkĩa akwata ũu." Meshack Mũka, thank you so much. Mũna ũkwĩtwa Mwikali Mbula, asante. Ona angĩ metũma kelĩ, mũndũ wĩtwa Faith Kananu, asante. Lakini masoma masiro, kana mwĩkasombia. Dominic Mutunga, thank you. Mũndũ ũkwĩtwa Petronila Mutheni, asante sana, 500. Mũndũ ũkwĩtwa Christopher Mutwa, asante sana. Mũndũ ũkwĩtwa Larry Metho, mũvea vyũ. Mũna ũkwĩtwa Bernard Ndotia, thank you so much. Mũndũ ũkwĩtwa Francis Musyoki, thank you so much. Mũndũ ũkwĩtwa Wambua Mũthengi nĩnasoma. John Maingi nĩnasoma pia. Please, please, what do you have? Sio kĩla wĩnakyo vu M-Pesa. Nyie natũma isi akwata mũndũ mbona. Nyesaa kwĩsoma. Abigail Katei, thank you. Mũndũ ũkwĩtwa Paul Nzuki, asante. Eh? Kai kuna simu namba ĩsu nĩkĩa vu nĩ ya mũna ũũ. Na no tũngamene we tũkatũma wendo record. Na nĩ, ve kĩndũ kĩtuma nĩw'a mũyo mũno, ta mwekau. Na no Ngai ndĩ mũnene. Kabisa. Ĩthyo balance. Nĩ mũvea. Nĩwona? Twavisya 10,000. Ai nĩ mwĩanye, mũthomo, mũthomo ngamwĩka kĩndũ mũsaanĩwe. I appreciate you. Ketha nĩwĩsĩ nĩwosa simũ yaku atũma kĩndũ simũnĩ ĩno. Vai kĩndũ kĩũtuma nĩw'a mũyo ta twĩntho. Just imagine we become twĩntho nĩthi part ya kyalo kyake kya wathi. Yes, aina syethe yake. Nĩsĩ nĩkũma nĩwe warekodiwe. Na ĩthe yake kũla wĩ. Ĩthe yake ndetwa kũ nĩwe kũka aendee na mbandi yake. Ai nake nũndũ ena mbandi, ena mbathi syake. Kana ndwĩ na mbathi? Ah, mbingĩ vyũ. Kũu twamina bado lika studio, ngwĩte ũrecord video. Kabisa. Syĩndũ syĩlũkwata. Ona kwa tũthi studio, wenda tũthi studio ndĩ? Eka tũvanga. Tũvanga, ti tele, tũvanga. Ndikakue yu na kue nĩ mashabiki tũmaete kĩndũ kĩseo. Ĩndĩ kana mwĩasya ata? Mũna wa record, imagine, wenda nĩwe ũsyaĩtye. Mwana wa record. Ona tũ message twĩsotiwe vaa nesa ũisya masyĩtwa, nesa ũisya namba, tiw'o? Ũme thank you, ũme thank you. Nĩ, mazee. Aina maendee na ũtũma. Angĩ me, angĩ vaetwa asya, atũma kanini mũno, lakini nekuia namba na neũtũma ĩngĩ. Thank you. Hai tũsongete. Ala. Ala. Ũne, nyo kĩnako kĩwĩw'a wĩna wathi. Yue. Last year, ti tene, mwei wa thanthatũ. Nĩsĩ nyie nĩnamanyĩte kwinĩa ndanzinĩ. Lakini ĩla nookie, neew'a ũndũ ngitaa ĩkũsama vaa ndanzinĩ. Nasie ngitaa no nĩmĩmanyie. Kava ngekĩa makinda, ngamĩmanya. Na yu by that time, my brother manavingĩte sukulu. Yu wesa kwĩthĩa twĩkwĩkĩana makinda. By the way, nĩkalaa nake. Twavanga yu kĩla mũthenya. Vai kũkoma tũtamanyĩte wathi wĩva. Ũmwe. Wathi ũmwe. Tũnaisasya ũndũ ingĩ ngitaa ĩkwatawa. Tũiko tũikũna kĩndũ tũiw'a kyalika. Lakini we nĩwĩsĩ ũsu wĩ mũsoloist wa ambo, namanya rhythm. Ndimwĩa ndĩvundĩsye o kasolo kaa. Ona mũkaisya channel YouTube kyakwa. Ũndũ ta Kĩtawa ata? Kĩthangainĩ Dipua Junior Band. Endai YouTube, Kĩthangainĩ Dipua Junior Band, you subscribe. Na tũtambĩte kwenda nĩlyo tambwa mĩnaa yakwa vaa ngona endee na kwĩlola kwĩsĩla YouTube, na waona nyi wote. And akina Florence Mativo, Daniel Mwendwa, David Wambua, Geoffrey Mwendwa, Outer Zimmerman, na mĩnaa yakwa ĩla yĩ diaspora, Tony, DJ Orton, all the way from California. Thank you so much, bro. Mwana wa support ya band, mwana ũkathi ĩtunĩ. Mũndũ wĩtawa Dominic Nzuki, Kameni nĩkeyũmĩĩsye mũno, it shall be well. Thank you so much, Dominic Nzuki. Nenda nĩ naku kũũya tũkekaa atĩ kala kaũndũ, nĩ naku. Thank you mũno. Mũndũ wĩtawa Patrick Kilonzo, mũndũ ũkwĩtwa Kennedy Chuma, David Wambua, Kitema Chalo, Jose Musyoki, Dafrey Kakambu, Sergio Munywosh. Biadoti nĩ kamwana kau nĩ kajamaa ke vitii mũno, keke kase na Ngai, ndakakavalũkya. Kwoou yu mwendee na ũvanga mbandi. Mwĩmĩta Kĩthangainĩ, Dipua. Ona yu kũkovika vĩkĩte o tĩvangĩte mbandi itũ tĩkakũna. Va? O vaa kaanĩ. Mwakũna wathi? December ĩtukũ ĩmwe. Kĩvĩsĩ kyu nĩsyanĩw'a kyo kĩngũnĩte solo. Kũu nĩkĩ ũkũnanga solo kenda nĩkĩ ũmĩtandĩka? Ti aĩ nĩkĩ ũkũnanga. Nĩ mwalimũ. Nĩwĩsĩ solo? Vyũ. Na mũthenya ũmwe ngamũete vaa. Wala tũkendie tũkokwa. Aiye, nĩ solo ketela. Ketela. Ngũtavya ũndũ tũkwĩka. Ĩĩ. Ngũtavya ũndũ tũkwĩka. Nĩ mũna ũsu. Kũu nĩwasĩ nĩwĩsĩ solo nesa. Vyũ. Na yu ĩthĩa kamwe kakũna kalamu. Eh? Nĩ ndũkethĩa kĩla mũndũ. Kala ako kamwe mwe esisye yu the mbandi vala ĩ yu. Ĩmwe nĩ kambuni ilĩ. Aiye, tĩlĩ sa syĩ kambuni ilĩ. Umoja ni nguvu. Tũmũkũna kamwe nake. Ĩ vyũ, lakini nĩwĩsĩ ũmwe. Ĩtwa Kĩthangainĩ Sons and Like father, like son. Like father and son band. Kwa tinyo kidogo kwa thika mkaku. Eh? Okay, obainini kidogo, obaini mai, okamwe kaku, unaenda na kĩlungu kĩmwe. Maiko na copyright. Hapana, hapana, maeza. O kidogo tu. Mwingwatĩsye namwe. Nũkwatye namu? Nakwa nĩ vaa yakwa nĩ ũtumba. Mama nĩsa kwĩthĩ interview, nĩ kũlĩ wamanyĩie kũnĩa ngitava. Nasi namanyĩie vaa studio. Ona sikoma vaa sisyoka. Makula mtwĩkĩe wasya kidogo. Atũkũnĩe kamwe. Anasya, mwana nda record. Na e record nũndũ wa. Kenda nũende na mbesa kĩonĩ. Whatever you have, fuliza. Izi nĩ nzova ila mwendaa ũnywa vaya kĩlavu kenũka wambĩ uĩa umanganĩte. Sya kuone kwaku wĩngwa mũndũ ũnalea. Save ũlenda nĩ mbaũ, hata 10 bob. Ata appreciate, inya ũtũmĩa, nĩwe ũtũmĩa. Na record utafurahia. Au sio? Enasya, ũitũ ũnena mwana, jamaa wetu wa Kifalme Management, he will take care of the video. Kifalme Management will take care of the video. Just imagine, tumantha audio. Twambĩe ĩtina, twambĩe ĩtina tũtheete. Na yu twĩ Mũtongoi TV actually. Ũwathi ũkathaũkwa vaa. Nĩnyo kĩngĩ mũndũ wenda yu e mwini. Yu twĩ TV-nĩ. Video nĩ shootĩtwe nũndũ wathi tũnamba ũka. Na yu twĩ mantha wathi. Be part of his journey. Twende kazi. Makulobu nĩ wa boys. Oh. Wazuzu no ũtungie yo wa mashambiki. Ayo ũtungie yo. Ĩĩ. No tangoma na mashambiki meũkombeka nesa. Nĩ mapongezete. Mapongezete. Na siendee na ũka nĩ ngũtavya twavika va. Siendee na ũka nũkwona. Siendee na ũka. Yue. Eka namba ũmakũnĩa o sure bet. Okay. Wĩra wa kaũ navũywa kwa Ngina. Kaũ wavũva? Kwa Ngina. Nĩ ngewa yogu. Ĩla ngwina wathi Junior ndikĩsa kũla. Ĩla ngwina wathi Junior ndikĩsa kũla. Kanywa mũnene navũĩwe kwa Ngina. Kanywa mũnene navũĩwe kwa Ngina. Nĩlatĩtye ũla Ngina switi wakwa. Nĩlatĩtye ũla Ngina switi wakwa, ĩĩ. Twavangĩte nĩthi ngone Ngina switi. Twavangĩte nĩthi ngone Ngina switi. Twĩkalanye ta mũndũ na mũka twendanĩte. Twĩkalanye na mũndũ na mũka twendanĩte. Na tũivanga mũrono wakwa nĩ na Ngina. Na tũivanga mũrono wakwa nĩ na Ngina. Kĩ climax. Aini yagi asya mavika. Aini yagi asya mavika. Wakũlilwe nĩ nye Ngina. Wakũlilwe nĩ nye Ngina. Wasongeie nĩlĩ wa Junior. Mũkũnya ndanzi, wasongeie nĩlĩ wa Junior. Nalũngilwe na syai maku. Nalũngilwe na syai maku. Maimena nĩ nanzi. Ndimenewa ũkũnia ndanzi. Ĩndĩ vai nonda wĩngĩ na switi. Ĩndĩ vai nonda ngĩna we switi. We! We nĩ Kavyũ? Ĩ Kavyũ. Yaani sila M-Pesa syende nolika. Hey, ala. Pe ũndũ nona ngatelema ĩ. Pe ũndũ nona ngatelema. Ĩndĩ andũ a Kĩangasi nĩ vata na inyuĩ, yani. You people nĩmwendete ngemena. Ala. Redeem ta thank you mu. Mũndũ kwĩtwa Margaret Ngina, asante. Mũndũ kwĩtwa Anastasia Mwindi. Isu atũma Ngai akũathime mũno sana. Ala. Sawa, haina shida. Nashukuru. Ngwambia ba nene unakagua atũma. Nĩwe. Wanya ndina demand. Ko kĩla wĩ nacho. Timothy Michael, thank you. Mũndũ kwĩtwa Ongeasia will support what? By the time anaenda studio, Muthengi wa Mbua Elias Matinyani. Namba iria ũsĩiw'e. Yes. Wĩthĩe mwanena. Peter Kimulithe, thank you so much. Eh? Otaka ni, oh, membia nisome. Ne ũmũtavya kĩla namũtũmĩa. Mũsisya, ya TGBL jisome pia tusikie. Nĩtũmie. Aka nzindu kenda ite noka. Kwa polisi ikaitio kwa katangila zindu. Ah, wĩtawa Steven Ngamau tu? Yes. Ĩsyokie we. Ah, Lucas Mutinda, thank you. Mũndũ kwĩtwa Ivan Chusia, thank you. Twende no mino kwe twende support yenyu tukarekodi. Twende to record, twende no minukililia. Abigail Katei. Ala. Ĩndĩ you people, you are good people. No ndio simu ni refresh ya hata. Kinengi to ngwe yo mezio nayo. Ndienda message cia ngethi yu. Ndienda message cia. By the way, kani ngesabu, enda kuhusu hesabu ili kanisa. Enda andũ 10 mandũmĩe 100. Kwa nĩ hesabu ine tatu mina kicho. Watu 10 tu nipatieni so. Andũ 10 wa mbee nũ? Nini hesabu iwa ngo na ili kanisa kwanza waende wau. Mnano rekodi. Na nĩngĩ, ndĩsĩ kĩolika i message. Ndikuelewa. Yangwonye. Kwanza izo nenda no refresh. Ona ndo kĩtwa vuta isu iti nondo. Ĩ ndũtonya nayo. Vuta ĩ, nenda na nĩ mbonye message ila syĩ ĩũlũ. Naja andũ 10, 100. Namba nĩ isu kĩoni kwaku. Tumalize. Muna imagine ndo record. Naja ndenda record mbathi mbingĩ. Ambi ona ile. Ambi ona ile ziko video clean. Kĩndũ kĩtheu, kĩndũ kĩtheu. Na mbandi uwe yambĩa, ĩthe yake koko mũthaĩa, na vaisongo. Ĩthe yake kendo kĩtwa mũthaĩa. Kwanza ndĩ mũna umĩte video clear mbee ila sya mwelũ. Amwe enda ti, nakwa nonekasĩte. Pala wandie te vone. Na mũndũme no unakwĩka asyoke kaume vai ũndũ ũngĩ. Ĩla wĩsituka wĩsenda wĩ mũndũme. Kana wĩ kyonĩ, wĩnde kyonĩ kyaku, ndũkuma na ũngamĩte u mayanĩki kũu. Mana wĩ mũndũũme. Akwĩa mũndũũme ethaa ve kũtũnga ĩtina. Wĩndaa nĩ kua tũthi. Wĩthaa mbaĩkye. Wĩthaa nĩ kũsonga na mbee. Wende no soti kasimo? Good. Mũnaetawa mũndũ wa Mwengi Titus, Biado. Ale, okay, thank you so much. Mwengi Titus, asanteni sana. Mũndũ ndatethasya nĩ kwĩ mbwena mbingĩ. Na kwĩ yu. Ona ũkanengwa mbingĩ ũte ngoo ya ũtethya, ndwĩ mũndũ ũtethya. Wĩsa ũkua nasyo. Mũndũ atethasya nĩ kwĩ mbwa ena ngoo ya ũtethya. Ndũtethasya kwĩ mbwa wĩna mbingĩ. And that's what I keep on reminding you. Wakũvandũa, mũsyĩ wa Ngamau lazima ũsyawe o ĩngĩ. Thank you, Wakũvandũa, ũkathi ĩtunĩ. Kini ndi sure. Mũsomolo Mbandi wa Mũkundĩki. Malonza ndaiketheka sana boss ya Kakuni. Weka nesa nĩwe wĩthaa. Weka nesa nĩwe wĩthaa weyĩka. Blessed Jedida, God bless you, mtoto wa kifalme music kanesa. E vala wĩ mtoto wa music. Ewe, thank you. Ona nĩw'o mũkũnĩa simũ vaa oyu, lakini nĩsĩ. Ũweza nĩ saa sya syathĩ. Kĩama naendaa syathĩnĩ katĩ mũtagĩ vaĩ, etwa Kĩvalume Management. Ĩna mũtagĩ, thank you. Ĩnamwandĩkĩa vau nĩ kana onake one. Noya kũna video. Prince Martin. Kameni kau ke sawa kita shambiki tweka taito. Kaseka ine yu. Twa Prince Martin. Mũnawĩtawa Nzuki Dominic Kameni nĩ kaseo shall be well. Thank you, Nzuki. Sergio Moshi Biado tinia kaseka kau nĩ kajamaa ke bidii sana. Sila Katinga, nake te mũvalo John nĩw'a kũna rhythm. Mũkethe mwa vwa nĩ mbenzi yakwa. Mũtia mũsyaisya nũtũma aka mekĩa. Eka, eka, eka. Washa hiyo. Catherine Joseph. Aisya nĩwatũma, thank you so much. Eka nĩ refresh kasimu nĩ ala maendee, nũtũma nasya nenda andũ 10 silingi 100. Kwanza we Mbiado, nũka ũtakathie tu nĩ wandikĩla ũu. Ako vandũ angemba naku, tũikyongea kwĩtũ. Ikona ve mwana witũ kwa Yesu. Dande Munde asya kamani ke sawa. Nĩna support vala ndona oyu, thank you. Naku ketha nĩwatũma kĩndũ simũnĩ ĩsu na mbesa ithũkĩonĩ. Ngai akwĩke nesa, akuongelele, akusindishie, akubariki, akufanyie ile kitu yote mzuri. Weti na isyĩvithie. Isyĩvithie? Ng'ana nĩmanye balance ya oyu. Namba ulu. Namba ulu. Nĩkũna mena ĩno nĩyeka nesa. Aina andũ amwe Ngai ĩtunĩ. O mũitheka. Margaret Ngina, asanti. Kana nĩsomie swindi. Ai, nosa simũ ĩno yĩ nzeo. Ai, nona yu we. Nakwatia we. Lakini no vona Margaret no ũyũ lo. Nenda tũmine, twambĩte kũmina. Nasa nenda andũ 10 tu peke yake. Mambo sisi sabu ngwenda ba. Tũwĩte mũthenya. Okay. Ingĩ ta isu ilikĩla kũ katĩkatĩ. Na ndadi kwate toto nĩ mũtavya kĩla tũunya. Tũisonga na mbee mũna wenda ũrekodi. Ana tũkũnĩa keva yu nendee na kũisya message. Oh. Makũnĩa kamwe. Agula mwekea kũnĩa kamwe. Pami nayĩkĩte nesa vyũ. And I'm very happy. Benson Kimuyu, asante sana. Asante sana. Actually, vatiele andũ atano nĩnesa ũkwata hesabu yu, ũkai ĩndĩ yu. Vatiele andũ atano peke yake, ai, wakuvĩte andũ 500. Nĩmũtavye kĩla twathela twavika ũnyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nitashukuru sana, na kijana ameshukuru sana. Ketha nĩwatũma kĩndũ, asante sana. Ngai akũathime, akuongele. Na imagine, ona ngũkũ sya atũi ika mistake ya ĩkoko kwaku. Ti kwaanga mĩũnda, ikalekya ovu na ĩndĩ ũyĩtũngĩa mũvea. Ũvea kwathimwa ngũ mũyo ta ũsu, kũya ĩtumbĩ ta ũwĩte. Ya, ndeke kwenda ũtwasya we. Yue, ndeke ngwonye ũndũ ngwenda twĩke. Na ndokĩla ũnzia isi balance. Ũndũ i message nĩ jani, jekala kaũndũ ĩngĩ. Sisya M-Pesa balance. Nĩ kana ũnenge yu. Nĩ mũtavye kĩla tweka. Na thank you so much guys for supporting this guy. Nye kĩla ngũmũtavya nĩ eke bidii. Na nũndũ nĩ mweka u, kai nake endeeke, na ayũka, nĩngũ make sure namũkwatany'a na Kifalme Management, nĩngũmũnenga namba ya save oyu. Ona Kifalme nĩmũnengie namba yake. Kana wĩse kwĩnthĩa vau wĩ ũngĩ witũ, nakwĩie ĩla wĩnengwa mwanya vandũ, wĩke ũndũ, wĩũtũmĩa nesa wĩnthĩa ĩla wĩuma vo, andũ makona ũseo waku wĩkie. Ĩla wĩkwatana na mwini vandũ ũmwĩkye mbee, ndakolwa niwe. Na ndũkaendae, nĩ vata mũno na mĩnaa ĩno yendaa ũkenda. Kalandini ngũwĩsũva. Ĩ, Mbiado ngũwĩsũva. Kwanza matukũnĩ yu nĩtembea na till namba ya sukulu ya mwana akwa, ambĩa mbũwĩsũva ngakwĩa tũma sukulu. Ũmĩkende, tũkende ndũũ yitũ nĩ ya kũnywa. Kũnywa ti kũthũku, nĩ kũseo. Lakini ũtĩtw'ĩka nũũthi ũnywa na mũndũ. Mũndũ ekũwĩa sũva. Atonya kwĩka ata kĩndũ kĩtonya ũmũtethya, kĩtonya kũtethya. Sũva yu, sũva niumaa oyu ĩ, niumaa oyu ĩ. Ngwe bro, bro, kiongozi, twĩ ndũũ, twĩ ndũũ, alafu after that. Kwoou, tũkendeew'a mashambiki nĩ ndũũ ya, nĩyoka ya M-Pesa. Nĩyang'ĩte ĩkali ĩsilikĩte. Nĩlikĩte? We, we, yu twĩkaa na katũtangazo ĩla tũkwona. Namba tesu, save namba, ona ndwĩ na kĩndũ. Ona ũnĩ no mũthenya. Nake ĩngĩ ĩtwatha kana nĩ ũtwetea wathi. Nyina mwendie na mbathi mbingĩ. Mbili. Kava twende studio, nina studio mbingĩ nĩ tũtonya ũthi nzeo, tũtonya kũ afford na mbesa isu. Na video nũndũ yĩ ready, tumekone. Chap chap. Au mnasemaje? Na nĩngĩ mũtew'a, mũna ĩthe yake nĩwamũkethya sana, and I'm very sure. Kwendane kwa Ngai, he will be out. Na tũkathi tũmũlatye vau ta president. Hey, hiyo siku. Endavya. Tikamũlatya vu ithyonthe, tũivanga ndeke nze wa kathanthatũ ũsu. Tũtũnge Ngai mũvea because mũndũũme esilaa maũndũ maingĩ. Na monthe, mbathi ila ũtungie vu, no ũtamũtavya nĩnĩsĩ nĩ mbingĩ vyũ. Ngai ĩla wona kũsila syĩndũnĩ imwe nthaa wĩsome somo, mũthenyanĩ wa ũnĩ, wĩka ũndũ. Ona kwendie ĩvinda ĩngĩ we, ti kũseo mũno. Mũndũ wĩtawa wa kũvandwa, thank you. Mwana ũsu rhythm yake, emĩtheketha nesa vyũ. Wa, Kĩnalĩ mũlũmu yasya Biado, ũlea ũweta ũsingĩwa, ũsinga, aiye, ũsinga nĩtwekie ũndũ twakwata around 24,000, na ũsinga nao nĩmwetelete oke. Actually, kali mũnenge hesabu mũndũ akũlya vo ũsinga, ũmbĩa tũtuma atasange ũsinga no. Ũsinga yu thĩna wakwa yu nake akĩtaa ũmbaĩa. But na vala tũkomanĩa, ona nthani wĩoo, tũkai studio. Tũkakoma studio, nĩwe nĩmwetelete, na ve mĩnaa ready vyũ kũminũkĩlĩlya, vu vangĩ vatiele, twĩna around 24,000 kwa mashabiki ala matũmĩte. Na ala mabeshte makwa ala tũngamĩte na ũsinga. Kaini mũtavyo hesabu ila mĩriko kwanza mweka nesa mwandilikania. Ngũnenge yoyu. Etwa ũsinga wa raha, ũsinga. Tũnanenya nake ndĩ yo. Ambĩa sawa yo Kitui. Etwa Buffalo 7 lazima yoke, ninye namwathie. Twĩna mbesa syana, ndo mũtavya mbesa syake, oyu ndũ syana. Group ya vaa yĩtawa Ũsinga Raha. Na Ũsinga nĩ lazima record Buffalo 7 ketha nĩ ĩthaũ. Labda nĩkw'e. Nakwa ndiũkw'a mĩtũkĩ. Ndinatia Ngai aimbenda. Yes, naikwata kwanza. Twĩna ngili 24 na maana nyanya. Ngili 24 na maana nyanya, nende eka record ũsu ũmbũta ũmbũla Buffalo 7 nĩwoka. Lazima tufanye hiyo. Kwa ũu nĩmwetelete tũnene. Aimĩ twĩ studio. Ambie mbathi syĩ ready. Angũnĩa akambĩa no ũsu, no ũsu. Yu aemela vyũ nyie ngwĩswa mũlatya. And thank you so much ala masupportete Ũsinga pia. Mũsumaa ndarekodi na kĩu kyathela. Na mũsumaa ndaendee nesa. Kwoou, support isu ona wĩka ũu, Ngai nĩwe ũkakũĩva, ti nyie. Ona Biado ndũkone kũve vandũ wĩsa kũtwaa. Vai vandũ Biado wĩsa kũtwaa, lakini Ngai nĩwenthaa ene. Na ĩla tũmatangasie nĩ kana ĩndĩ maybe you na mashabiki maku meta, tũminũkĩlĩlye kĩndũ kĩ. Kamantha. Wĩna, ve mũna wĩtawa Mike. Huyu jamaa anaitwa Mike, eh? Mike nĩ ũmwe kala mathũkũmaa kambuni wĩtawa T Music. Yes. Agwe wamina ũkale chou, tũkatwae vau, twĩkĩsye mashambiki. Onako mawe wathi ũsu pia. Wĩnthe makũkya mbee, tiw'o? Etawa Mike, ambĩa wamina record wathi ũsu ou, ũwete nthĩnĩ wa T Music, nĩmekũtetheesya ĩndĩ wĩse kwĩmbĩa. Ve mũna wakwa sana. Mheshimiwa ũkĩte. Ngalĩko sya Makueni, etwa Fred Musau. Embĩte namba, katwa mũtepie namba, eche kĩndũ. Ũsu nĩ mheshimiwa. Kũu ndĩsĩ kana mbesa yaku nĩ kwenu. Kwĩ mheshimiwa ndatũmaa mbesa nini. Kai kasimu kekie kuswa ĩla ngwona aa maũndũ meki. Ũkembĩa full. Twĩkĩte delete message iwe. Twĩkĩte delete syonthe. Ve kĩndũ kĩtawa delete all. Ũkamanthana na statement baadaye ũsave namba syo nũndũ twenda sambe. Na bandi yathi. Aya, Fred Musau, MP ũkĩte. Ngalĩko sya Makueni. Asante sana, ambĩa onake enda kwĩkya mbee ta mũndũ. Nũndũ we no mũndũ. By the way, nake endaa e mũndũ. We, no, simu, kasimu katikitie kuso, okay. Next time ũka na simu nene. Mesa ina space. Simu ina space. Ameombea Ngai angathime menye eko ũu na eko ũu kwenyu. Tinye ngwenda wathimo nĩ weka nĩsĩ nĩmũwenda. Tũtetheanĩsye, ndienda kwathimwa nĩ weka ĩ. Nĩ ũũke. Yu vaa ko ngũkwata balance ĩla actual. Message kĩita ũsu ĩkya ũsu, ĩkya ũsu. Wavuta syaema? Kana ũvuta ilikĩte? Ĩĩ, nĩvuta ilikĩte. Na tũmanenge hesabu nĩ kana nthĩ. Ũithi studio naku nĩwathi ũkuĩte kalĩu ũndũ na yu. Kwina, ndũkathi kũna solo ndelemu. Unaona mbie solo zikũnwa ndelemu mũndũ athi studio na nza. Kenda solo etelemete. Ũkamĩsitwa vaini nĩ asemba. Eza indi ingĩ siliko ila kini sya tene. We. Iva twĩveka ata va? Akivie ngwatĩlo. Jacqueline Mũnyao, ona konisomisa mazi toko matapĩtĩte maingĩ vyũ. Ndwĩna ka option ka delete all. Na tũmine kĩlungu. Ti kĩndũ tona nayo. Aya, delete na mĩrũne, no ndavye actual M-Pesa balance. Ngalende twamina kĩlungu. Etangini Sparks, I see you. Thank you so much, bro. Ambio nake mĩtambonĩ ta mũndũ, nũndũ nake no mũndũ. Mheshimiwa, okay. Mheshimiwa, okay, ngalĩko sya Malonge na Cosmas Nzomo mano nako wone nesa. Ende syaku, ende syaku, kana wenda vanga wewe, vanga ndanzi. Kana ndo mune speaker. Kazita, nĩw'o kweli. Thank you so much, Mwix. Asanteni sana. Ala angĩ onthe. Mbezi osomela. Ya, mbezi, zenda kukayu. Ala. Na mbona ndũsengete mũno? We, nena mashabiki maku, natumine. Kai kuna simu, namba isu syevu momo kone yone. Mashambiki, nĩngũmũtũngĩa mũvea kwondũ wa support ĩla mwanengaa. Na nĩmwashua, nĩngũete kĩndũ kĩseo. Na ndeke namba ũtambũ amwe. Tũmatambũ ĩla ũtonya ũlilikana. Ve mbosi yakwa ĩmwe yĩtawa Caleb. Amba ũkaĩtambũe mũna wĩtawa Kaũsi kana nĩ Boys Band. Na wakwete studio. Nĩtambũa mũna ũyũ ũngĩ wakwete studio. Mwana ũsu, ndwene mbosi Caleb vau. O, no Caleb? Asi, ti mbosi kĩvĩsĩ. Thank you. Ĩĩ. Aya, nũ namba, ndũtambũa mũna wĩtawa Kĩlũnda, lakini juju ĩkĩsĩ mbesa. Na Kasimba, ke Kalayon. Ve yĩema yĩngĩ vaa yĩtwa Lilian, Damaris, Stella. Ũtambũe Rita, Frida. Na ndyamba ũsyoka vaa mũsyĩ. Ĩĩ. Namba ũtambũa my grandmother, my grandfather. Ĩĩ. Ngwasya mũvea mũno, mayaatwĩkya ĩtheka ĩla maũndũ aa meethĩiwe. Ĩĩ. Na ũti wĩthĩwa twĩyĩkalĩtye nesa namo. Ĩĩ. Aya, nĩtambũe my sister, my brother me school, eka matambũe me o school. Makona? Makoko kona. Nĩtambũe Samaa. Tambũe mbosi ĩkwĩtwa Kioko, nĩtambũe Charles. Nũũ nĩtambũe Doris. Matukũ aa nonie kũna syĩndũ nesa. Size ya mindo. Na wasakwa Kalandine. Nĩmũtambũĩte mũno vyũ. Asi, so, kwa so, Vale kani mumande, vale wake mwawe. Wĩsĩ ũndũ twĩkaa. Eva. Wambonisye kũna maũndũ nesa. Kwathĩa mayinyo nambie nũndũ wa vandũ ngose mayinyo. Aiye, so, vyali nake mũno. Asu mayũtethya. Ũko tũtethaw'a ĩ Ngai. Ndiwe. Tũtethaw'a ĩ Ngai, nĩngĩ keka ti Ngai nĩ vava. Lakini, alatilie mayini ende, ala mekwe mathĩna akola. Ehe, endeea, endeea. Ene, mĩnati ĩsu. Ĩĩ. Ve mũna wetawa MC Omondi. Ambia nĩũkethye sana. Na kwa hiyo kutoka NFM. Awe mwete ku, mwete ku. Akethya andũ ma Makueni. Ve mũno kwa tiala? Nĩngĩ mũno na ngĩmolile. Ah, okay. Iwe mashabiki metele chao yika wathi? Mashabiki. Kĩndũ kya mbee ndienda tamba ũmonithya kana kĩthangainĩ livwa livwa ndyathela. Ĩĩ, no kavinda, ĩvinda ĩyo yĩte ĩviku. Iwe ve mistake neka. Ĩĩ. Navuta message naye wanĩla ya mwiso. Mũndũ mwandũmie 50. Nganone balance. Kana nĩtũmie nĩ nye. Mũndũ ũcio nde wa special mũno kwanza ũcio wa mũthya. Ũcio wa mũthya nũ? Kaitwa nĩ ũla wa mũthya nũ? Ũndũ ũcio nĩ special tu. Yes. Tũmwathanie. Ĩĩ. Akatwetele message ya mwiso. Namba ti ĩsu vau. Inye navuta message nenda kuona message ya mwiso. Nĩmanya balance chao nĩmũtavye kĩla mũndũ mweka. Na ĩndĩ ndiasya nĩ mũvea mũno vyũ. Na nĩyoka. Wa mwiso etawa ĩ? Etawa, ai, ai. Message ĩkĩteta ya tene ĩno. No ĩ kweli? Etawa ĩ? Etawa KCB no nĩ mũndũ. Nĩsyambĩa ũka mbingĩ. Nasya mũndũ ũmwe, nasya maingĩvĩte. Na ingĩ ta sikwamĩte nzĩanĩ, nini syambĩa ũlika. Anthony Mũsembi, thank you so much. Mũndũ wĩtawa Kasimu ka Kayembi, Kayembi nũvikya mbesa. Inye, no wĩsa ũtavya nĩ syana nũndũ ĩ. Oh. Twavika twangĩ 17,000. Thank you so much. Ala onthe matũma, asanteni sana. Asanteni sana. Ala onthe matũma, asanteni sana. Mũnao nĩwĩw'a mũyo. Katũvike vu mũthano mũthenya wa kĩlungu kĩĩ. Katũvike mũthya vau nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũthano ũmũnthĩ. Atwĩasya oka vaa ate na wathi wake ũrekodiĩte. Akasyoka vaa ena wathi nginya video ĩvinda ĩte vaasa. Na amina ũrecord nĩngũmũ update. Na katwĩasya wĩntha nĩ mwa wathi mũmũsupport pia. Nĩnĩtawa DJ Biado nĩ wakutwa mũsyĩ. Nĩna ũtanu kwĩmba mwaĩlye kĩlungu nginya masanya asu mũndũ twa Kamosu, Makulovu na Lois na Brayo. Thank you so much, guys, kwĩkala nakwa nginya masaani asu na Mũtongoi TV kũtwĩtĩkĩlya pia kwĩtha twĩ vaa masaani asu kũmwetya kĩlungu kya kĩlĩlĩmbĩ. Wĩna ũndũ ũngĩ wenda ũmina kwasya? Ndina maũndũ maingĩ, eka kwasya ĩ mũvea mũno. Kwanza Ngai nĩwĩkaa syama. Kwanza w'o ngũtungaa wathi ũsu wa mashambiki. Ĩsyo mbosi sitũ. Atĩw'o, towona. Na maathimĩke mũno kwanza. Ĩĩ, mashambiki ĩmo mbosi. Ĩĩ. Haya. Nginya mũthanĩ wa kwambĩlĩlya, asanteni sana. Ũnĩ twĩthwa na mwanani nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũmeta kwa mara wĩna stand kolwe ene wakati vuye mpaka kũna kwĩtawa Royal Tavern, ndonya kumĩla kwĩla Mungu ũkatũkakenthea na kũtũkũnĩsya syathĩ imwe. Na ĩndĩ ĩsokethĩa maisha nĩmasonga na mbee waitũ, nĩ twĩ vaa kwondũ wa wathi wa Mũkamba na kwondũ wa kũũtw'ĩkĩthya ũnewe ndaĩa na ũkĩle mbee na mbee. Nĩtawa DJ Biado wa Kitwa Mũsyĩ, twatele mitandaoni at DJ Biado kĩla vandũ, at na group ĩtawa Benga Nation nthĩnĩ wa Facebook. Endo mĩatĩ mthano wa mũnthĩ kĩla ĩvinda tũneene Benga. Tũisonga kelele mbee wasonga ũite.